Hello, hnub no kuv yuav qhia peb siv lub program no coj los pab yus txhais yus cov ntawv na, kom ua li cas thiaj txhais laib cov ntawv zoo, thiab yuav ua li cas nws thiaj li ua zoo rau yus no yom. Kuv xav sim rau nej na, sim rau nej saib qhov no. Nej los nkag rau hauv, ntej tshaj plaws yog nej nkag mus rau hauv Google kuj tau na. Google no yom. Cov Google no ces nej sau tias w.smartcat.ai no yom. Ces nws tshwm los li na, tam sim nej pom tshwm los zoo li qhov tam sim no daim no. Ces yog li ntawd nej yuav tau nyem mus rau qhov no mus yom. Tau qhov no tos nws tawm los ces nej, yog tias nej muaj account lawm no ces nej cia li sign in xwb, tab sis yog nej tsis muaj ces nej yuav tsum mus tso qhov tias create account no yom. Ces nej mam li tau tso nej tus email tus password rau thiab tom qab ntawd nej mus yws yas lawm, tom qab ntawd tias tas lawm ces nej mam li los siv yom. Tam sim no kuv twb muaj lawm ces kuv tsis tas yuav mus register lossis loos thab npias dua ib zaug ntxiv lawm. Nkag mus rau qhov no yom, kuv cia li nkag qhov no xwb na. Tam sim no ces kuv nkag los ces nws tawm los, koj xaiv qhov twg los kuj tau yom. Tam sim no kuv saib tau Asia no yom, Asia no kuj tau lossis Europe qhov twg kuj tau, Asia no yom. Thaum tiav li no tas lawm yom, kuv yuav, tam sim no kuv qhia nej kuv mus xaiv siv rau qhov no na. Kuv muaj ib co ntawv nyob rau hauv no kuv coj mus, nej mus sim txhais yom. Nyob rau hauv others, ok, others, testing yom. Nyob hauv no kuv muaj ib co test yom, kuv muaj ib co test ntau ntau nyob hauv no. Kuv mus sim test qhov uas hais tias general no yom. General, general nws txhais tau tias nws yog qhov me no xwb yom. Qhov tseem ceeb tshaj lub zoo tshaj ntawm lub program no mas thaum koj txhais tau los lawm no ces nws yuav cia li zoo rov qab los zoo li koj daim no tab sis ua lwm yam lus lawm xwb no. Txawm koj cov ntawv yuav piv hais tias koj cov ntawv yuav ua pes tsawg kab nce toj nqes hav yuav zoo li cas los xij no, piv tias kuv muaj ib qho qhov no ua qhov nqes hav rau hauv, piv tias kuv tias muab lo no coj los ua lo nqes hav, sim xyuas lo no, muab nws ua kom tias nws xim no thiab xyov nws tig los mus li cas ne, qhov twg ne, qhov nws tig yog qhov twg lawm. Muab tso nws tig los qhov no. Muab nws tig los mus seb yom. Muab nws tig li cas, control D, small cap, advanced, muab nws tig mus, qhov no tig tsis laib, tsis laib kiag li. Tus yeej ib qho ntxiv yom, ua qhov no xav, muab qhov tias qhov no work arts, ok, sim li no saib. Tso qhov no rau no yom, test ib, nws tawm los li no no xav yom. Sim peb sim no peb sim mus txhais ua lus Hmoob no, sim rov qab ua ib lub table kuj tau los li cas kuj tau los yeej tau yom. Peb sim mus ua ib qho me ntxiv thiab, ua work arts, work arts, txhij li yam xwb yom. Ok, npaj no peb save cia yom. Peb save cia lawm npaj no peb sim mus txhais sim seb no. Thaum nej tau qheb tau los no lawm nej yuav tsis tau muaj dab tsi nyob hauv qhov no li os, rau qhov hais tias hauv nej lub no tsis tau muaj ib yam dab tsi li, tab sis ntawm kuv no nws muaj ntau tsav ntau yam, kuv muaj ntau los lawm, kuv siv tau los ntev lawm yom. Yog nej xav mus create project nej xav mas nyem qhov no los kuj tau, qhov no kuj tau yom. Peb los nyem qhov no yooj yim dua yom, qhov no, qhov no ces kuv los nyem rau qhov no na, select. Ces yog li ntawd kuv yuav tsum tau mus hauv kuv li test no, kuv test nyob hauv no. Test no ces kuv mus sim qhov no qhov puas tau, qhov no yog qhov uas kuv qhib rau nej saib ntawm no lawm na, qhov no ntag. Ces yog li ntawd kuv yuav los sim txhais qhov no, sim txhais lub no rau peb saib. Ok, tam sim no qhov no yog lus Amelikas ces yuav tsum sau English. Peb siv feem ntau tshaj plaws peb siv cov lus Amelikas, teb chaws Amelikas yom. Qhov no yog United Kingdom lawm, English, United States yom, USA. Ces tam no koj xav mas xaiv ua lus Hmoob kuj tau yom. Piv tias peb ua lus Hmoob no xav, Hmoob los koj sau tias Hmoob no ces Hmoob tawm los li lawm ntag. Ces yog li ntawd koj twb tau Hmoob nyob no lawm ces koj nyem OK no xwb os. Tom qab koj sau no tas lawm no, ces nws yuav tawm los li no na, nws yuav tawm los li no yom. Yog tias nyob rau hauv no na yog yav tas los koj twb txhais ntau zaus lawm es muaj cov uas lawv hu cov memory yom, memory xws li cov uas nws cim cia lawm na nyob rau hauv no lawm no ces nws kuj yuav cim cia rau yus thiab no, ces thaum yus txhais lo qub ntawd ces nws cia li tawm los rau yus lawm thiab. Tab sis yog koj tsis tau muaj cov memory lossis koj tsis tau txhais ib zaug dua li no ces nws kuj ua rau nws tsis muaj cov ntawd rau koj. Kuv los tso ntawm no rau peb saib ntawm no muaj ib qho setting ntawm no yom, peb los saib qhov ntawm no me ntsis. Tso tias peb tso TM no, TM no txhais tias nws li yog cov memory lossis cov uas nws nco cia lawm no yom. Tos me me ces kuv muab qhov no lwv, kuv rov qab ua kom nws muaj qhov TM tawm los peb saib thiaj li rov qab muab qhov no lwv. Yog tias koj tsis xav txhais li, koj xav muab qhov no lwv ces koj nyem qhov no yom. Ces koj nyem qhov no ces nws kuj tas mus thiab yom. Ces kuv rov qab add project tshiab los, project tshiab rov qab yog qhov qub dua yom, tab sis test nws los lawm yom. Thaum nws los li no lawm ces yog koj xav tau koj cov memory xwb, cov koj kheev siv dhau los lawm, koj txhais dhau los lawm no, muaj lus Hmoob rau no yom. No vas thib koj kuj tso vas thib laib thiab, mus de koj tso vas thib 31 yog hnub yuav tsum tiav no yom, ces koj rau li no. Ces tom qab no koj los nkag rau hauv setting hauv no yom, koj los nyem lub no, lub no tawm, koj los nyem rau qhov tias advanced no, ces nws muaj ntau yam nyob no koj yuav tau, tias koj xav tau cov memory yom, lub no twb muaj lawm rau li ib rau. Yog tias koj xav tau cov memory hauv no ces koj yuav tsum nyem qhov no, qhov no ces koj nyem add no. Ces tom qab ntawd koj yuav tias mus xaiv cov memory lossis cov uas nws cim cia lawm na yom, ces cim cia uas koj twb siv siv dhau los lawm, lossis tej lo uas nyob rau hauv lus Hmoob lus Nplog nws tsis muaj tab sis muaj lwm tus tsim dua tshiab rau hauv ces ua rau nws muaj no yom, ces koj nyem qhov no, nyem qhov no ces nws los qhov no ces koj los saib tias, u, kuv twb siv tau Hmoob no ntau npaum no pub saum no los lawm no yom, ntau heev li lawm lauj no ces yog tias koj xav xaiv tag nrho kuj tau no, koj xaiv tag nrho ces koj nyem qhov no ces nws xaiv tag nrho li los, ces koj yuav tau add qhov no los mus yom. Tab sis yog tias nws tsis muaj los kuj tsis cas, koj mam li ua rov qab. Npaj no kuv tau qhov no na, qhov project general ib no yom, kuv rau rau qhov no yom. Ces peb sim mus qhib saib os. Tam sim no peb thiaj li paub tias peb yuav txhais li cas rau li cas yom. Tam sim no mas nws ua tau zoo no los lawm ces nws ua rau yooj yim heev rau peb lawm yom. Rau qhov tsis yog tias peb yuav mus txhais tom no, yog tias thaum peb yuav mus txhais tom no ib qho zuj zus es peb yuav sau rau hauv qab no piv txog tias general, tsis paub tias yuav txhais cas tias thuaj pais los li cas los tsis paub yom. Yog li ntawd yog yus txhais li no no ces nws yog ib yam uas nyuaj rau yus thiab nws ua tau lus Amelikas mas nws ua tej paragraph lossis ua tej lo lossis tej uas pab nyuj na yom. Yog li ntawd ua rau nyuaj rau yus. Yog li ntawd tam sim no nws muab los ua ob kab no lawm, ib kab sab tod no, sab tod no mas yog kab lus Amelikas, sab tod no yog kab lus Hmoob peb yuav rau na. Zoo li no lawm, ib chim kuv mam mus qhib ib lub ntxiv tias peb yuav siv li cas rau lub ntawd uas nws cia li txhais kiag rau yus, yus mam coj los kho, nws muaj ib lub thiab os. Tab sis lub no yog ib lub uas nws zoo rau kev siv, yog koj yuav siv ua kev txhais yam kom yog tshaj plaws, lub no yog ib lub uas zoo kawg nkaus yom. Cia kuv mam li, twb koj xav mab mus siv Google, kuv cia kuv siv Google coj mus txhais rau txhais dig rau peb os. Rau qhov tam sim no tsis muaj sij hawm yuav los txhais ib qho zuj zus yom. Peb sau tias English Hmong Translation no ces Google yuav tawm los lawm yom. Xws li tias peb siv Google mus, muaj qhov no test ib no koj xav mab copy los rau tom no yom, tso rau qhov no, ua rau lus Hmoob no xav, no lus Hmoob yom, xeem feem ntau lawv sau li no ces kuv tsis tas kho li rau qhov kuv tsis tau xav kho tej zaum nws muaj tej lo yuav zoo dua no, ib chim kuv mam qhia nej tias mus saib qhov twg yom. Yog li ntawd yog koj xav kom zoo no thaum no koj yuav tsis tau, koj nyem lub no xwb ces nws copy li los, nws copy los yom, ces koj yuav tso tso no. Thaum koj ua no tas lawm ces koj los nyem lub no na, koj los nyem lub no. Tab sis yog koj ua tus neeg nyiam shortcut no ces koj los nyem control box enter ces nws kuj faib lawm thiab yom. Ces piv tias peb nyem lub no, Tam sim no cov no qhia kuv tsis tau hais tias nws txhais thwj os, tab sis mas kuv coj los tso nkaus nkuaj ua tsuag tsuag rau peb saib tag ntawd leej twg coj mus siv yom. Ok, rau qhov no, rau qhov no ces cia tso tsuag tsuag no xwb yom. Feem ntau mas cov ntawv no peb yuav tsum kho kom nws zoo li no rau qhov lawv ua cuv, tab sis mas feem ntau lus Amelikas ua li cas ces peb pheej nyiam ua ib yam li ntawd yom. Nyob rau kev txhais ntawv thiab mas peb yuav tsum tau kho qhov no los piv tias los tias technology, invented, increase technologies. Peb rau qhov cov tom no thawj twg yog tus ntawv loj, tus no kuj yog ntawv loj, thawj tus ntawv loj yog ntawd peb kuj los kho cov no yom, kho cov no kom nws ua ntawv loj thiab. Nyob kev txhais ntawv no rau hauv kev qhov no in no ces qhov no tsis loj lawm yom, tom no tsis loj ces kav liam. Kev siv technology, qhov no lawv sau technology, peb tsis muaj ces peb kuj siv ib yam li lawv xwb. Technology, ces thaum koj tiav no lawm ces koj cia li nyem li no xwb ces nws yeej mus li lawm no. Peb rov qab muab txhais tsuag tsuag kom tas kuv thiaj li qhia rau nej tias lub no nws ho zoo li cas, vim li cas yus ho tsis txhais hauv Microsoft Word los sis hauv tej ntawv xwb tab sis yus ho los siv lub no yom. Kuv lub no kuv yuav tsis kho ntau lawm tab sis kuv cia li nyem li no mus kom tas xwb, kuv qhia rau peb siv yooj yooj yim no ua ntej. Tab sis tiag tiag mas yuav tsum tau los kho qhov no ib lo zuj zus, muaj tej zaum hauv Google nws txhais tsis yog, yog nws ua rau yus txhais yuam kev kuj muaj, yog li no peb yuav tau saib qhov no yom. Saib qhov no na. Ok, nws los li no lawm yom, thaum koj tau li no lawm ces koj rov qab copy qhov no coj mus tso tom no. Ces yam kuv hais peb tsis muaj sij hawm los kho ces cia li nyem mus tsuag tsuag xwb kom ua peb ho paub tias ua li cas li cas tiag no xwb yom. Rov qab mus copy qhov no dua no, rov qab los tso rau qhov no. Rov qab, qhov no yom, qhov no los tso qhov no, qhov no yom. Tias los, ces npaj no rov qab los qhov no, copy qhov no coj mus tso rau pem no. Ua tsuag tsuag yooj yooj yim no xwb, tiag tiag mas tej zaum yus twb tsis siv lub Google no tab sis koj nyem no yom, ces tawm plaws los no yom. Ces koj sim saib qhov no, kuv qhia rau nej saib qhov no yog ib yam uas zoo rau peb os. Koj los saib qhov tias text no yom, qhov tias xeem ib feem ntau no yom, cov no koj sau ib zaug saum no lawm ces hauv qab no nws cia li tshwm hauv no lawm xwb yom, ces nws kuj yog ib qho uas zoo rau yus thiab. Tam sim no peb ua tiav lawm, thaum koj ua tiav no mas nws ua lub percent saum no, nws los qhia tias muaj 132 lo thiab koj twb txhais tag lawm no yom, 100 percent lawm no. Thaum tsis tau tiav mas nws tseem tau tsis tau. Ces thaum koj ua tiav no tas lawm lauj no ces koj tuaj yeem nyem lub no no, koj nyem lub no ces nws tias tiav lawm yom. Yog li ntawd tam sim no koj tuaj yeem nyem, qhov no yog qhov original los sis yog thawj daim uas koj tsis tau txhais li yom. Qhov no bilingual, bilingual nws yog nws ua ob yam lus yom. Thaum koj tawm los nws yuav tawm ua ob yam lus, kuv sim peb saib os. Sim peb saib muaj ob yam lus yog ntawm no. Nws tawm ua ob yam lus, peb saib zoo qhov no. Tab tom tawm los na. Qeeb zog me ntsis, tos me ntsis na. Ok, nws ua ob yam lus rau koj ces koj yuav paub kuaj yom, koj paub kuaj tias tom no thiab qhov no yom, tus neeg kuaj tshiab lawv yuav tau kuaj tias txhais puas thwj puas yog thiab no yom. Ces yog qhov twg tsis yog ces yuav tau sau rau hauv tom no hais tias nws tsis yog lawm qhov twg yom. Qhov no yog qhov uas peb ua ob yam lus. Tab sis tam sim no yog tias peb ua yus download qhov twb txhais tiav lawm no, tib yam lus ua lus Hmoob lawm xwb yom. Ces peb download qhov no los, peb los saib qhov no sim na. Nyob rau qhov no, saib qhov no. Ok, nej los saib yom, nej los saib tias nws zoo li cas yom. Los saib daim no yom, ob qho no ua duab lawm, cov no ua duab mas nws tsis txhais os, tab sis mas zoo li qhov no, qhov no los sis nws lub format yom, nws yeej ua zoo tib yam nkaus li qhov uas thawj thawj qhov, qhov lus Amelikas, peb mus saib qhov lus Amelikas os. Qhov Amelikas nyob, qhov lus Amelikas nyob no yom, nws yeej ua tau zoo ib yam nkaus li no li os, yog peb kho zoo zoo lawm yom. Ho cov twg yog duab lawm no ces nws rov qab tso los tso li qub tab sis nws tsis txhais xwb rau qhov nws ua duab lawm. Zoo li no nws ua duab mas nws txhais tsis tau lawm tab sis cov ua text no, cov ua text ces qhov no mas nws txhais tau no, thiab zoo li qhov no los nws txhais tau no yom. Yog li ntawd cov no yus mam li los kho tom qab los kuj tsis ua cas cov no. Yog li ntawd koj mus saib rau tom daim tom no koj ntsia nws txhais, nws yeej zoo nkaus tib yam li daim sab tod ntag, txhua yam tsis txawv li os, koj tsis tas tau yuav siv sij hawm los zaum los kho dua ntev ntev yom. Tab sis nws yeej tiav tag nrho li no, tab sis tsuas yog hais tias cov no ua lwm yam lus lawm xwb yom. Yog li ntawd qhov no yog ib qho sim qhia rau peb. Yog leej twg muaj lus xav noog dab tsi los kuj sau ntawv noog rau kuv thiab, kuv tuaj yeem qhia tus ntawd siv yom. Rau qhov tam sim no muaj ntau yam ntau ntawv txhais ua lus Hmoob lawm, yog li ntawd peb kuj xav tau cov neeg los pab peb txhais ntawv Hmoob kuj coob kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd tseem muaj ntau ntau yam yuav qhia ntxiv thiab tab sis tos txuas ntxiv mus rau lwm daim kuv mam li qhia lwm yam ntxiv rau nej sawv daws yom. Ua li ntawd ua tsaug ntau na.